Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík, 10 mac, 2020, añí Nur Hawalom. Ónorare Rohingya Mukhor TV ttú foila cúrur mazé beci ahám hotá. Fottí dinor hotá añára antas gorí. Añára antas gorí ze foijjonto fai. Óite fare sóiyi, óite fare no sóiyi, lekin antas muke suge ziyán dekíba, siyánor uore kessú gorá za. Aijja ekkán endilla cis, uggúa gura mikká video, 1 minit, 1.5 minit. Ziyán ói, ziyán ói cók suba sára tóile héndilla beci hótornak endilla uggúa film, 1.5 minit, añí ónorare diyum, ziyán hámaka ói, yían dekónor baade fottí zonor demak acá gorír bodoli zaibogói. Cúruttí só 10cán foto, korib nouwán foto ónora deikkó. Dekódde houwán, nouwán foto. Ei nouwán foto iín, manúic iínore tuáñra age no dehó. Lekin héçe uggúa lenda manúic zibá asé, íbar foto deikkó. Íbar fotor mazé deikkó de mombatti fura der, mombatti órai der, hoto dóilla ódde yían deikkó, lekin manúic iínore no dekó, manúic iín no aiyé fóti. Mombatti órai der de híin deikkó, híbare zai zulum gorér de híin deikkó, ziyán gorér yían deikkó, lekin gorér de hone yían suge no dekó, video no ane. Lekin yían dekíle tuáñra hoi faribá de ki yíanor mazé video yían asé. Yíanor mazé manúic iín beggún asé. Tóile manúic iín honnúa ónora video soónor baade hoi faribá. Manúic íba hon gañçot táke, hon no loiba, hon darot áñçe. Tóile endilla ekkán cis ónorare foóñsaiyum. Tar bála kessú tura goríyore ekkíni gorí muúmikká zai. Añáráre, añára hoddin age deikkí de beggíniya, ekkán manúic zibá lenda funda dekór, ibáre zulum goijjé de yían beggúne deikkí. Dil fáçi giyói. Eçé dilor mazé gura gura, maincóre maincé kene endilla zulum gorér. Eén hoiyóre, bout ki loizaiyóre, bout mikká, faáti ókkolóre loizaiyóre baza dergói. Íba folanar maincé goijjé de, endilla gorédde, eén gorédde, hétalla endilla gorédde, héilla faát ókkolor mazé loizaiyóre baza diyé goi de asé yá. Video yíanoré. Kiyá manúic ibáre zibáye maijjé, ziíne zulum gorér, híinor foto no aiyé, awas no aiyé de hétalla. Lekin ehón foto loi zottót awas loiyóre aiccé, zarár uore elzam dil, hítarar kintu elzam ulda aizar goiya. Toi eçé manúic zibá niki ziín asé, eçé zaráre kissú maincóre sórkare etek goijjé, ar kissú manúic asé, hítara nizeu hoódde ki Munna bahinir manúic eén hoór asé de ítara. Zará video foóñsai diyé, hítara yó hoódde ki aññí goijjí de, aññí uddá así foóñti, endilla yó hoódde eéno asé. Munna bahinir manúic. Lekin kissú maincé hoódde noó, noó, hoódde oinno kiyé goijjé de, oinno faátor maincé goijjé de. Rohingyaye eén hoór, lekin híkka noó. Gobá de oinna edde, gor oinna foóñti asé dei, hétalla baár mikkátti nozoriya háthai nizor zobinor ze tará goijjé hítarar uore ano. Tóile buzá zaibou sóiyi hoçé. Hálosó añára decóttu aiccí de Moge añáráre maredde. Añára decóttu aiccí de Mogor edde Bormar zalani boddac gorí nofariyóre jan basaibólla Bangladecót aiccí de. Bangladecóre házar dóilla cormai, formai, hoto dóilla normir sáñte pec ói Bangla sorkaror hañsé, pablikor hañsé. Ar mani ki añáráttu baró, añáráttu baró magoinna ar nái, añára héndilla foijjonto maiggí. Héndilla foijjonto magamagi ónor fore añáráre dase tará murat ók, ferat ók, zettaran fare ettaran asró diyé, tará naháiyore hábaiyé, beci cukuriya no. Añára aiccí de kiyólla, maiyafuain Bormaiye thani loizargói, maiyafuain Moge thani loizargói. Tóile maiyafuain oinno dórmot mazé fargarai felaibálla oinno dóilla kucíc, dóilla bodóilla kucíc ókkol goródde asé. Tóile añára zalani zontronani hín bordac gorí nofarí, dec sáijji dé, añárar dórmo yó zaibói, din ó zaibói, añára yó zaiyum bói. Toi añára notáile goóbo din basaibólla dáigoi. En hoiyóre añára zindigi basaibólla Bangladecót aiccí dé. Tará añáráre zaga diyé, cúkuriya, apná zagat. Tóile héçe aibár cót mazé, ya aibár agottí, ar daimon, Bormát zindigi goijjé dé ítara daimon. Hítarattú dil asé dé cótkara 25 percent. Ar 25 percent, ar 75 percent dil nái. 25 percent dil loiyóre tará ziyé dé, tará zinda táke dé. Ekkán Moge zulum goré, maiyafuain loizagói. Arekkán Bormaye zulum goré, maiyafuain loizagói, dinó loizagói, fúañti diniyan tiniyan loizagói, ar dhor. Cótor mazé 75 percent dhor. Sádaran 25 percent cótkara dil loiyóre añára zindigi guzara goijjí dé. Héndilla normir hálotot, dukkór hálotor mazé añára dec yíanot accílam dé. Tui añára ekká mozbut óiyoré dec yíanot zaibou, abbar na loiyoré dec yíanot ma zaiyum en hoiyoré añára kessú jan basaibólla zaga yíanot aiccí. Só bosóre homor mazé kom se kom Moge zulum gorí zena goríyoré 100 maiyafuain, 200 maiyafuain, 200 óite 100 foijjonto héndilla zena zulum gorí féle Mog Bormaye. Fottí bosóre. Ar aibár cót mazé só, korib 6000 maiyafuaindóre Mog Bormaye zena adde zulum goijjé, rep goijjé hoó de eriya, bola zuri adomabazi goijjé. Aibár cót mazé korib 6000 maincóre gona, 6000-ottú aró bicí en hoó de. Tóile hé duúnore zena zulum, rep goijjé en hoó de, adomabazi goijjé en hoó de, iín bordac gorí nofaridde, bicí gorá cúru gorí diyé de, agiyé goi de. Tóile aziya só yían óteriyóre uggúa maincé, eçé uggúa manúic, añára de uggúa Islam dórmo ola néki? Eçé uggúa manúic, uggúa tin fuar maaré piyar goijjé. Yá híbaye goijjé, yá te goijjé. Eé? Ó Rohingya báiyain, fúñc furi kurúil báñger hoó de, cis yíanoré buzái. Añára goródde onorá hínor fiçótti onorá no, onorár fiçótti manúic asé, onoráre gorádde. Onorár fiçótti manúic asé. Sorkar asé onorár fiçótti. Dhoóñr dhoóñr neta asé onorár fiçótti. Iín goródde guñça koumoré tobá goríbolla. Uggúa maiyafua íbaye goijjé. Kiyá 6000-oré nuksan gorí diyé de hoódde, hoto 6000-e nohoór, nizor izzottán zaibói buli nohoór diri hoda. Allar mazé basok bas izzotoré. Hoto 6000-e nohoór de, izzot zai, izzotoré sóoledde. Toi héndilla ekkán zagat uggúa maiyafua tará dunúzone kúciye goijjé, yá naras óiyore goijjé, tuáñra dóijjo. Matá erai diyó, fittó, beizzoti goijjó, derela diyó, yá sorkari kanun mozin, sorkare hoilla kanun goré, héndilla goró. En ena asé de. Endilla zulil, endilla nuksan, endilla beizzoti, iín tuáñra goijjó de no, iín tuáñrar fiçótti manúic asé. Tuáñra goijjó de no, cécin. Tuáñra goríyoré ar hodúnoré bazá dibolla bulíyoré tuáñra ibá goijjó diya. Tuáñra goijjó de, tuáñrar áta gorá bái, bidiyo híbaré ar hodúnor fiçe uore tulí diyoré, duniyair muúntu sári dibolla bulíyoré, beizzotiré tulí diyoré ar hodúnoré duniyair muúntu eri dile hítarar point homi zaibói, hítarar izzot homi zaibói. Ar guñça koume ekkán ziyán dase sistemor uore, añára dase decótti kessú, decót ma kessú no accíl, sada addulla accílam, ebbere fana billa accílam. Kiyá Borma sorkare beggún loi félaiyé, aró maiyafuaindóre zulum goijjé, zena goijjé, rep goijjé, bolazuri goijjé. Toi héndilla mazé tuáñra abbar loi zaito goi sóddiya. Hone tuáñrar fiçotti ze manúic asé íne. Tuáñrar fiçotti leça fusa manúic no, tuáñrare gorá bad din. Leça fusa manúic no. Dhoóñr manúic. Dhoóñr manúic. Bas, Rohingya koumoré eddúr age aró age foóñsi zaito goi, nokiya farar ekkán Allar rahámot, ekkán Rohingya koumor ekkán gun. Rohingya koumor ekkán gun, akser issa gom. Bala sóoc raké. Hétolla Allaye de asé. Aijjó foijjonto Ruáingga koumoré izzot yíanor uore borkarar raikké. Onora ziyán bídiyo gorí, ekkán ciz Bormáye Moge bosóre giyói de 2012 óite cúru goríyeré 2017 fán. Héçe bútore de lak dui lak nuksan gorí diyé Ruáingga maiyafuaindór bura edde hoiccá. Zeddúr foijjonto, zaá foijjonto beggíne zano. Honikiyóre de honó golat dori di no faro. Ekka fusár udda gorí no faro. Házaro bóinore eriyóre aigiyói, maaró eriyóre aigiyói. Házaro házaro bóinore eri, maaré eriyóre aigiyói. Aijja zaga yíanot mazé tuáñra uggúa maincé e ciz yían goijjó buliyóre. Eé, yían honó cóñço ham de noó. Yían cóñço ham de noó. Yían dhoóñr ham. Lekin yíanor ekkán riti ribac asé toó Islamor. Islamor ekkán dórmor torika asé toó. Tuáñra híin bekkúnoré eriyóre, híin bekkúnoré eri, tuáñra nize baze céc gorí di félo, en hoóddiya bidiyót mazé. Hálas gorí do, itaré fúrai do, en hoódde. Tuáñra nize honó Bormát zettót uggúa zai mari maddóri hái no zano. Maddóri háibolla akól yían zettót no accíl, no óiyo, tóile tuáñra eçé yó bor faro de no. Eçé tuáñrar fijótti maincé tuáñraré gorabar de. Guñça koumoré, koume ziyán ekkán izzot obrur loiyóre borkarar goríyóre decót zaibolla buliyóre saár kucíc gorér. Lekin ciz yíanoré fána gorí dibálla tuáñra iín gorór, tuáñraré gorábar. Gorábar de ítara fána gorí dibálla gorédde. Noóile ekkán zagar mazé harbar iín gorí nofaré. Sorkar guñça kamel tákiyóre harbar iín gorí nofaré. Tar baade só, tuáñrar pawar aró hoddúr foijjonto. Lambacíya morkozor faárottí maiyafuain óurot di nofaré en hoóddiya. Ítarar pawaror mazé, ziba Munna bahinir pawaror mazé. Lambacíya morkozor faár ziba asé, íbattú maiyafuain óurot diya noforé. En hoódde. Óurot diya noforé, ar baáttu bou aníle faijjé dé, hé faarottí baár mikká loiza noforé. Tuáñra hé diggín burai goijjó dé, tuáñralla honó cácci no aiyé. Korib 200-or uore maiyafuaindór ehón ehón maincé hísab der, ijjotolla nohoóddiri. Korib 200-or uore Lambacíyar faáror uore, morkozor faáror uore maincé tuáñralla buliyóre hísab dedde, baáre óurot di nofaré. Ya tuáñraré diya foijjé, noóile tuáñraré burai goríbolla diya foijjé. Lekin Iba honno bani dibe, dosse, e dosse. Tui tar sáza kiyólla? Hó. Dhoóñr gorí hó. Zana goille keén goró? 1.5 lak, cúdu 1.5. Kotol. Kotol, zana goille. Kotol hoódde direct. Zana goille diba ho fuar ma. Sair fuar ma. Kabi dóro na, bari bái. Moila kabi dóro na. Ho fuar ma. Kiya? Ei, fura de, fura de, fura de, fura de, fura de. E, maros. Fura de, fura de. Ar namaz fura diya, te muar bar tekka gori félai de, ballum fura dibi. Hore, hore, hore de, ke de, illa gori hore, hore. E, ballum fura dibi de. Hore, hore, hore de. Adde na to bandi na far diya. Ó Allah, ita to ikka ani fare. Ó bái, ikka, ikka ani fare. Gadda de, te kotol di félai na kotol. Tuáñra goijjór ar honó hotá no accíl. Manúic uggúaye golotor sáñte gorók, arekkán kessú halotor uore gorók. Hotá yían loiyóre, Islamor dórmo asé, sóbsete añárattú bicí dhoóñr. Hían mozin gorí faittá cis yían. Islamor dórmo asé de yían mozin goittá bóliyoré añzi zaitogói, nissú nabut ói zaitogói. Aziya kemor halot, e halot noóito. 300-400 fuain ziyólot mazé. Hodún manúic duniyaittú wofát ói giyói. Ar hodúnor cót cót maincór namor mazé kes ói giyói. Tuáñra iín óibo de yían gorí baiccót noó báfone. Endila óibo de cis yían. Aijjó de curuwat. Iín duniyaittú aiyóre dhékka maribó, iínolla bóliyoré hotá iínolla. Duniyairé dhang dhang juab dibó maincé. Iín koum endila de étella zaga yíanor mazé táibar honó hók nái ítarattú. Dhang dhang juab dibó maincé. Iín tuáñrattú, tuáñra báfi faro de. Iínor zoriya hotó nuksan óibo de. Yían báfi fara foittó. Barbar hoóir, fúñc foriyóre kuríl báñger. Gura mikká ekkán moudu rasta loiyóre de asé, gura koumthíyare nuksan goríbo, koumthíya nuksan ói zaibói goi. Decót nuksan, decót zaibó de ítarar uore yó nuksan, eçé táibo de ítarar uore yó nuksan. Zoinna ódode akérattú ki loi zaibó de, ódode háli. Añára zettór mazé endila bura hórkot iín duniyair mazé añáráre féil gorí faribó. Borkot iín, hórkot iín zettót añárár maincóre bídiyo gorí gorí duniyair mazé féil ói zaibói goi. Añárálla hodún duniyait zaga bor zaga kes gorédde manúic iín córme holla niuri zaibói goi. Iín tó honó ar beggún kafer no, beggún honó sis firi ola dec no. Bekkín só lombor hámor firi fottí decót nái, kafer decót asé de. Bekkín tó honó endila manúic no. Toi ítara fúnile iín te háibo né? En hoi añárálla holla zúki zaibói goi. Hían zúkaibolla bóliyoré tuáñrar áta cis yían gorá baiyé, tuáñrar fiçottí ziín asé manúic iíne. Tuáñrar fiçottí manúic ziín asé, ziíne koumor kamiyabiré nosá. Híba zibá ók goi. Saitó bóliyoré yían duniyair mazé ekkán doóñr icú bonibó de, doóñr ekkán nuksan bonibó de, yían íba ítarattú zana foittó. Ar hítara zaniyoré goródduwa, nuksan ói gile goi, añára hodode Bangladecottí, Allah zodi basai raké, Bormát zaiyum bi. Lati duwa mari nam muddara sai, Bormát foóñsai dibo sada. Uattú yayi kepra óile dil. Ebaror mazé zaite yayi kepra dó nodibo. Endila ham ibá nogoijjó, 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 en hoidde. Keéngorí óre tuáñra héçe bútore táki ettór gaáin boni eto dóilla ham ibá gorí faijjó, farór. Tuáñrar fiçottí manúic zodi dhoóñr manúic notáile, tuáñrar fiçottí dhoóñr manúic notáile asé. Te étalla añára ezzone goríyoré ar ezzonoré bazai dito sai de cis yían honódin uddá ói nofaré. Ar zará nuksan goittó sa, hítara nuksan goríyoré kiccú kul gorí nofaré. Mogor nizor nuksan nizottú ói zagói de. Aziya ki óiye? Ar ezzonoré fargarai dibar belat nizor uore aigiyói. Toi endila bídiyo cis ziyán dekór, yíanor girós dóriyoré, fotó dóille, girós dóille, onora siní faribá. Ibá hon maincé goijjé de. Ibá manúic honnúa? Ettín sára ham yíanolla eduggún manúic kiyólla mara háilo? Uggúa maiyafuaré, Bormár mazé de añáráre héinla gorí, orin kafer de ena goijjé de zulum. Maiyafua uggúare Mati Dhatu hoódde ibáre musolmane rep goijjé buli hoóiyoré, Moge rep gorí mariyóre félai di, musolmanor uore dhábba yián lagaiyé de. Edún manúic moilló, añáráttu dec sára foilló. Yíaiyó Banglar zobinor uore Lambacíya Morkozor fár, namó bicí cúndor. Híanor uore ódode uggúa maiyafuaré de asé ar ezzone zena goijjé, ya kúciye goillé goijjé, bolazuri goillé goijjé, mane sair fuar maa ne tin fuar maa hoór, to goillé goijjé. Yián añára cóñçot tini fai félai faittám. Mane aijja híbar ijjotoré añára noó sóoli. Mone hoóde héndila ekkán pec goijjí. Mombatti unái di cína sai gúca marir. Toi ítarar fottí zonor abas loiyóre onora buzí faribá. Abas te eçé bicí issá, aksar maincór abas de WhatsApp-ot aigiyói. WhatsApp-ot aigiyói de étalla ibá har hon maincór abas, Muna báiyor, ar oinno uggúa báiyor, ar oinno uggúa báiyor, ze maincór abas íin loi milailé onora hoi faribá. Kiyá? Foóila deikkó de bídiyo yíanor mazé abas no aiyé. Yían sáda ítara mari dóriyóre baade beijjoti goijjé dé, hé sular mazé hítara maredde dóredde yá no goré video ibá. Yá zar zar gín te bori félaiye video goríyóre 1 minit 2 minit. Ibá beijjoti gorédde ottót manúic dahá zar ibár mazé, onora sai faribá. Fothó yó diyé fottí maincór. Behétor nize yó basó, Allaye fottí zonoré basók, foriyar dec aró nizor decót talac goró. Aró videor beci hotá asé, zeddur foijjonto fari onora foijjonto foóñsaiyum incáallah. Honikiyóre loraibólla no, lekin hár ekkán hamor wajá loiyóre hamor fóñti aññí decót zaiyum de yíanor honó mamalar uore ethék aibó ni, en hoi yían zodi báfiyóre saiyóre zodi ethék aiyér dóile ham yían no goró. Aññí decót zaiyum de mamala yíanor uore ethék aiyér dóile ham yían no goró. Héndilla bekkúne buzí sintiyóre gorónnan behétor óibo.